Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō Monirē 29 nō Tiurai, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nā roto i te taua ara i te mau ʻati huru rau i teie pae avatea nei, hōʻē taureʻareʻa 23 matahiti tei perehihia e te hōʻē tumu rāʻau marumaru i Papeʻete i te tuhaʻa nō Paʻofaʻi, e ʻua tau hora tā te feiā tūpohe auahi i faʻaʻohipa nō te tāpūpū e nō te tātara mai i te tino pohe o teie taureʻareʻa. I te pae o te oraraʻa tōtiare, i muri aʻe te faʻaearaʻa ʻohipa a te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, tē faʻaineine atoʻa nei te mau rave ʻohipa o nā pū ārairaʻa i te mau horopātete e haere atoʻa i te faʻaearaʻa ʻohipa. ʻUa tāmata i tuatāpapa i te tahi mau aniraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻaita rā i manuia. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa i teie pō, teie parau peʻapeʻa, hōʻē taureʻareʻa 23 matahiti tei faʻaruʻe roa mai, muri aʻe te toparaʻa te hōʻē marumaru i niʻa i tōna pereʻoʻo, ʻohipa tei tupu i mua noa mai i te fare maʻi nō Paʻofaʻi i te ārea nō te hora 1:30, ʻua tāpapa rū atu te feiā tūpohe auahi, te mau mūtoʻi atoʻa, nā reira atoʻa te pū rapaʻauraʻa rū, ʻaita rā i noaʻa i te rave i teie taʻata, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻoia. Haʻapāpūraʻa hau atu ā Aromateri Tehau, i niʻa i te mau hōhoʻa a Esther Kineo. ʻAita e ʻohipa i toe mai i mua i te rahi o teie marumaru. ʻUa perehi huʻahuʻa roa te pereʻoʻo, ʻo tei tāpeʻa i raro iti noa mai. E taʻata i roto i teie pereʻoʻo, i te taime a hiʻa ai teie tumu rāʻau. E au ra ē, ʻia au te tahi mau ʻite, teie taʻata i roto i te pereʻoʻo, tē tīaʻi ra ʻoia i tōna metua vahine, ʻo tei haere i te fare rāʻau, i pihaʻi noa atu. Te tomoraʻa vau i roto i teie purōmu, i tōʻu ʻiteraʻa teie tumu rāʻau te hiʻaraʻa mai, ʻua ʻite au te hōʻē taʻata i roto i te pereʻoʻo i te pae horopātete. ʻUa ʻoiʻoi roa vau i te huri atu i te pae ʻaui, nō te ʻaperaʻa teie tumu rāʻau. Nō te rahi o teie marumaru, ʻua faʻaʻohipa-roa-hia te hōʻē taipu repo, nō te tātara-roa-raʻa i teie tumu. ʻAita i haere, faʻahaere-roa-hia mai te hōʻē hevi, nō te tātara teie tumu, tumu ʻo tei tāpūpūhia nā mua atu e te feiā tūpohe auahi. E toru vāhi tāpūraʻa i ʻō na, nō tātara noa mai terā tumu rāʻau, e nō nehenehe atu e tā mātou e tāpūpū te pereʻoʻo, nō tātara mai te taʻata nā roto mai te pereʻoʻo, perehu nā roto te toparaʻa te tumu rāʻau. E au ra ē, ʻua paruparuhia te mau aʻa o teie marumaru, i ʻōhie atoʻa ai tōna hiʻaraʻa. E tumu rāʻau teiaha maitaʻi, ʻua paʻari, fātata paha e 100 matahiti teie tumu rāʻau. Vai noa ʻōna, e tae mai teie mahana, e au e paruparu paha i tōna vairaʻa i raro mai, tōna mau aʻa. Pēneiaʻe, ʻua ravehia te tahi mau ʻohipa ʻo tāpūpū haerehia i te, ʻaita atu ra ʻōna e tōna vairaʻa e pāpū maitaʻi. ʻEre nō te mataʻi, pēneiaʻe nō te ua, nō te mea ʻua varihia i te vāhi, ʻua haumihia, mea nā reira paha ʻōna i te, ʻaita tōna vairaʻa i pāpū faʻahou. E, nō reira paha ʻōna i te toparaʻa, e tano e tuatāpapa maitaʻi. E niʻa atoʻa i te rahiraʻa o te mau tumu rāʻau e vai nei i roto i tō tātou ʻoire, nō te mea te marumaru, e nehenehe parau, terā te rāʻau e vai nei i roto tō tātou mau ʻoire, i roto tō tātou ʻoire. E toru, te toruraʻa ia te tumu rāʻau ʻo tei topa i teie mahana. E tano e feruri maitaʻi i tō rātou parau nō ananahi, parau mau e tumu rāʻau nehenehe maitaʻi. Hinaʻaro tātou e vai noa rātou, e terā rā, tē vai ra te tahi mau fifi e nehenehe e tupu, terā ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana. 23 noa matahiti tō teie taʻata i faʻaruʻe mai, ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa, arataʻihia i te ʻāua mūtoʻi a te hau, nō te haʻapāpū te tumu o teie ʻati. Terā, e nā niʻa te iʻoa o te mau raʻatira i te mau rave ʻohipa Tino TV, fāriʻi mai te tāpaʻo tāmāhanahana i te ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. I te pae o te oraraʻa tōtiare, ʻua faʻaara atoʻa tō te mau pū e hiʻopoʻa nei i te reva o te mau horopātete, te revaraʻa hoʻi rā o te mau horopātete, e faʻaea atoʻa rātou i tā rātou ʻohipa. ʻUa ruru nā te mau tiʻa ʻaupūpū e te pū faʻatere o te mau taiete Tahiti Sûreté, South Pacific Sécurité, i teie poʻipoʻi nei, i niʻa i te mau aniraʻa tei faʻataehia atu, hōʻē anaʻe terā e tāfifi ra, haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett e ʻo Emma Mathieu. Mai te moni haʻamaitaʻi ānei nō te tae tāmauraʻa i te ʻohipa, i niʻa i te fāito e 60 farāni i te hora, ʻAore rā te moni haʻamaitaʻi nō te mau rave ʻohipa e haʻa nei i te pō Noera e i te pō hopeʻa matahiti, i niʻa i nā aniraʻa e iva a te mau rave ʻohipa nō nā teie te ārairaʻa e piti, ia Tahiti Sûreté e ʻo South Pacific Sécurité, fātata te taʻatoʻaraʻa o te mau aniraʻa tei fāriʻihia. Le premier point, pardon, c'est le 13e. Te aniraʻa e mau nei, ʻoia hoʻi te 13raʻa ia o te moni ʻāvaʻe. Tē ani ra rātou ʻia vaiiho mātou i tā mātou mau haʻamaitaʻiraʻa tōtiare. Tei raro aʻe mātou i te arataʻiraʻa o te parau faʻaau o te mau taiete haʻapaʻo e ārai nei i te hōʻē vāhi. E tē ani ra rātou ʻia hoʻi mai mātou raro aʻe te arataʻiraʻa ture ʻohipa a te hau. ʻUa mau noa ia mātou i niʻa i teie aniraʻa. ʻUa faʻahiti-atoʻa-hia te parau o te maʻiriraʻa i te ʻohipa, e te haʻamaitaʻiraʻa i te moni ʻāvaʻe, ʻia au te maororaʻa o te rave ʻohipa i roto i te taiete. Au-delà de 10 ans. Piti matahiti teie nei teie aniraʻa i te faʻataereraʻahia ʻia au te mau rave ʻohipa. Mai te peu ʻaita nā faʻatereraʻa e piti e pātoʻi ra i teie moni ʻāvaʻe tāhinu o te 13raʻa o te ʻāvaʻe, tē ani ra rātou ē, e ʻia faʻatītīʻaifarohia teie aniraʻa. E tiʻa atoʻa e haʻapāpū ē, i roto i teie tōroʻa tā mātou ʻia maʻiri ʻoe i te ʻohipa nō te maʻi, hau atu e piti taime i te matahiti, e tāmau noa te taiete i te ʻaufau teie maʻiriraʻa, e ʻere mai te tahi atu mau taiete. ʻIa maʻiri anaʻe te ʻohipa e piti taime, nō te toru ʻaita ʻoe e fānaʻo i te moni tauturu a te fare turutaʻa e te taiete. Te piti o tā mātou aniraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia hoʻi mai mātou raro aʻe i te arataʻiraʻa o te ture ʻohipa a te hau. Nā reira anaʻe, e hoʻi mai ia mātou i niʻa i te faito 25% te moni haʻamaitaʻiraʻa ʻia au te maororaʻa i niʻa i te tōroʻa ʻohipa o tā ʻoe taiete hope atu ai. E ʻeiaha faʻahou rā 30% mai tei mātauhia i teie taime. I teie pō hora 12 te faʻaearaʻa ʻohipa e mana ai, mai te peu tē faʻahiti nei te mau rave ʻohipa ē, e ʻaita te tauraʻa manureva e tere faʻahou, ʻāreʻa nō nā faʻatereraʻa e piti ʻaita roa atu, te mea pāpū, e taupupū roa te tereraʻa ʻohipa i te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Terā hoʻi, e nā teie atoʻa parau e ʻiriti roa i tā tātou nei heiva a Tuaronui i te ahupoʻo. I te tahi pae muri aʻe teie parau ʻāpī, ʻua ʻitehia te mataʻoaʻoa o te huiraʻatira, te upoʻotiʻaraʻa mai o Kauli Vaast, noa atu mea tāfifi riʻi ʻoia i te ʻōmuaraʻa nō te huiraʻatira nō te ahupoʻo. ʻUa riro teie rē i te mea faʻahiahia nō tātou, teie mai te tahi mau manaʻo, faʻaharuharuhia mai tō mātou hoa Papaʻi Vea i te ahupoʻo. E manaʻo faʻahiahia roa nō tātou pāʻatoʻa, nō Pōrīnetia. E faʻaitoito tātou, tā tātou mau tamariʻi. ʻIa au hiʻo tō rātou huru, hinaʻaro ā rā e haru te mea tere hoʻi. Faʻaʻite e, tei ʻō nei ʻo tātou te faʻahearaʻa, e faʻaitoito hoʻi te faʻahei, e haru mai terā rē, ʻia vaiiho nā vera mā. Tei ʻō nei ʻo tātou nei te ʻohipa tupuraʻa, e mea tiʻa hoʻi ia tātou pāʻatoʻa, e toru hoʻi. ʻAita, mea faʻahiahia roa ia, mea ʻē roa ia, te rē hoʻi e te hinaʻarohia, te haʻamataraʻa rā, ʻaita paʻi ʻōna i manuia roa, e muri iho nā, ʻua tāmata ʻōna ʻia rattraper, ʻia manuia mai ʻōna, nā, ʻua manuia, faʻahiahia roa ia. Faʻahiahia roa, te rē hoʻi ia te hinaʻarohia, e hoʻi tō tātou taʻata, i ō atu paʻi roto. ʻUa tae ʻōna teie paʻi te maharaʻa o te tiʻaraʻa, e te hoʻi nehenehe parau e ʻoaʻoa. ʻOaʻoa te faʻaitoito hoʻi ia iāna nō te tautoʻoraʻa hoʻi ia i teie rē, ʻia roaʻa mai te rē ia tātou te fenua nei. E tē vai atoʻa ra hoʻi ia te rē nā roto i teie nei tā mea tāʻatiraʻa nō te farāni, mea ʻia rē atoʻa ʻōna nō tātou nā mua. Terā, mai te mea rā ē, mea tauiui i te huru o te mataʻi e te miti i teie mau taime, tītauhia te tōmite heiva Tuaronui e vai ra i niʻa i te mau mitoraʻa reva, ʻa tiaʻi noa atu ra, ʻa tītauhia te mau māʻona hōrue ʻia vai ineine noa hau te haʻamata ʻāpīraʻa o teie mau tataʻuraʻa. Te manaʻo o Max Wazna, peretiteni nō te ʻāmitehiraʻa hōrue i Pōrīnetia nei, tōna manaʻo uiuihia e Oriano Tefau. E haʻamata mātou te tataʻuraʻa mahana maʻa, ʻaore rā mahana pae, nō te mea e huri te mataʻi, tē vai ra hoʻi te ʻārai, e tē vai ra te mahana atoʻa hoʻi mai tō te mahana, manaʻo mātou e mai te atoʻa hoʻi terā mau mahana, mea e iho paʻi ʻāturu te mataʻi te mau mahana. Terā hoʻi ia, e foʻi te ʻimiti, e foʻi faʻaineine, nehenehe e faʻareva terā mau mahana, nehenehe atoʻa e ananahi atoʻa e faʻareva, faʻaineine noa noa, terā tā mātou poroʻi, nehenehe pōtū ia ʻoutou. I roto i te ʻānaʻiraʻa o te feiā mātaʻitaʻi i teie mahana nei i Teahupoʻo, ʻua fārerei atoʻa atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa i tō tātou mau purotu, rātou tei tae tino roa atu i niʻa i te miti nō te faʻaitoitoraʻa i te mau māʻona nō teie heiva a tūʻaro nui, rotopū ia rātou ʻua tāpeʻahia mai te manaʻo o te purotu heiva nō Tahiti, Herehia Sanford, tē uiuihia atu e tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa. Nō teie tātaʻuraʻa, mea maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi ia te tōmite nō teie faʻanahoraʻa. Māuruuru atoʻa ia Kaulivast e ʻo Vahine, nā rātou e turu ia tō tātou Pōrīnetia. Terā ïa teie atoʻa manaʻo o teie purotu e faʻaʻōpani roa i tā tātou nei heiva ʻāpī tūʻaro nui. E teie nei, hiʻo mai tātou i te pae o te tāʻere māʻohi, te hiva vaevae ʻārearea, faʻanahoraʻa nō te faʻanaʻanatae i tā tātou mau uʻi ʻāpī, i roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūharahia mai te tāpura ʻohipa o teie faʻanahoraʻa, faʻatūʻatihia i te mau haʻuti o te heiva tūʻaro nui, te fā rā, ʻia riro te tūʻaro ei taime faʻafārereiraʻa i te huiraʻatira, tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Mahaʻa e ʻo Valentine Vassel. I te maha nō ʻātete, piri i te 2000 rahiraʻa o rātou tei ʻāmui mai i roto i teie hiva vaevae, taime e ʻitehia te ʻaravihi o te feiā ʻāpī, nō te faʻaʻite i tōna parau. Tā mātou atoʻa ia e hinaʻaro nei ē, i teie matahiti nō te mea ʻua faʻanahohia mai, nā te mau taureʻareʻa e faʻaʻite atu te parau faʻahiahia o tō tātou fenua, te parau tumu o te fenua i roto i tō rātou ʻoire, e te tahi mau tūʻaro māʻohi tā tātou i ʻite, e faʻaʻite ra i te ao taʻatoʻa nei ē, ʻua ʻite atoʻa mātou i te parau nō te tūʻaro. Faʻateniteni i tō rātou ʻāiʻa tumu, te ʻohipa ia tā teie mau taureʻa e faʻaineine nei, rāveʻa teie nō te tāʻamu i tō rātou hiroʻa, nā roto i te tūʻaro e te ʻori, arataʻihia e te hōʻē tumu parau. Fānaʻa i tō ʻāiʻa, tāpaʻo ai, nā te ʻoire tātaʻitahi e ʻimi mai te rāveʻa ʻia māpiha mai tā rātou mea nā te ʻāʻamu, te ʻāʻai tā rātou i manaʻo e mea maitaʻi, ʻāfaʻi i te tahua, e ʻo tā rātou ia i faʻaineine atoʻa. Hōʻē noa ia ʻāvaʻe nō te faʻanaho mai, terā rā, ʻua ineine nō te fāriʻi ia ʻoutou, faʻarevahia teie faʻanahoraʻa i te hora 6 i te pō tāpati maha nō ʻātete, ʻa tāpapa mai, inaha, mea tāmoni ʻore. Terā hoʻi mā tāpapa atu ia te faʻanahoraʻa i roto ia Papeʻete. E nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti hoʻi mā tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, ʻāreʻa rā nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou ananahi pō i niʻa hoʻi ia tā tātou ʻāfata teata Tino TV. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, mārahi, ʻia ora na, e fārerei tātou ananahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.